Hello, welcome to Mainichi Nihongo. In this video, you will learn the Minna no Nihongo Lesson 26 Vocabulary List. JLPT N4 Minna no Nihongo Lesson 26 Vocabulary List. 1. 見ます。 To look, to see, to watch. 2. 探します。 To look for, search. 3. 遅れます。 To be late, to be delayed. 4. 間に合います。 Be in time. 5. やります。 To do, to undertake. 6. 拾います。 Pick up, to gather. 7. 連絡します。 Contact, get in touch with. 8. 気分がいい。 Feel well. 9. 気分が悪い。 Feel ill. 10. 運動会。 Athletic meeting, sports day. 11. 盆踊り。 Bon festival dance. 12. フリーマーケット。 Flea market. 13. 場所。 Place. 14. ボランティア。 Volunteer. 15. 財布。 Wallet, purse. 16. ゴミ。 Garbage, rubbish, dust. 17. 国会議事堂。 The Diet Building. 18. 平日。 Weekday. 19. 弁。 Dialect. 20. 今度。 Next time, another time. 21. 随分。 Very, extremely. 22. 直接。 Directly, immediate. 23. いつでも。 Anytime. 24. どこでも。 Anywhere. 25. 誰でも。 Anybody. 26. 何でも。 Anything. 27. こんな。 Like this. 28. そんな。 Like that. 29. あんな。 Like that. 30. 誰でも。 Anybody. 31. 片付ける。 To tidy up, to put in order. 32. 出します。 To take out, to put out. 33. 燃えるゴミ。 Burnable rubbish. 34. 置き場。 Place for something, storehouse. 35. 横。 Side. 36. 瓶。 Bottle. 37. 缶。 Can. 38. ガス。 Gas. 39. 会社。 Company. 40. 宇宙。 Space, universe. 41. 様。 Mr. Mrs. Miss polite for sang. 42. 怖い。 Scary, frightening. 43. 宇宙船。 Spaceship. 44. 宇宙ステーション。 Space station.
45. 違います。 To be different. Thanks for watching. For more videos, please do support my channel by subscribing.